suwantara dadi wali yo dadi raja dadi wali yo dadi raja salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Joko tingkir, Joko gagah, sregep dikir, status sehat piatu, bisa sukses mergo pituhu, bisa sukses mergo pituhu. Oh, legendane Joko tingkir, Joko gagah, sregep dikir, status sehat piatu. Bisa sukses mergo pituhu, bisa sukses mergo pituhu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Nyabdine ing Demak Bintara banjur terus diangkat raja, misine nyebarke agama Islam, agama mulia, agama Islam, agama mulia. Ngabdine ing Demak Bintara banjur terus diangkat raja, misine nyebarke agama Islam, agama mulia, Islam agama mulia. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko tingkir wali masyhur, Joko tingkir raja luhur, Joko tingkir pangkate dhuwur, muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan makmur. Joko tingkir wali masyhur, Joko tingkir raja luhur, Joko tingkir pangkate dhuwur, muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan makmur. Salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah. Cek cek tes saudara. Ya kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Alhamdulillah,
kudrat iradatnya Allah kita bisa disatukan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala jasad dan roh kita di dalam satu majelis ini, yaitu majelis peringatan Maulid Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di rumah kediaman saudara kita Pak Marno. Sebelum kita memulai akan acara ini, sebelum kita memasuki acara Maulid ini, kita berdoa, kita berniat di dalam hati kita semua. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di sini, dengan duduknya kita di sini, kita dikabulkan segala hajat kita, kita diberikan apa yang kita minta, dan mudah-mudahan Allah berikan kesehatan, kesembuhan bagi yang sedang sakit, dan apapun niat kita mudah-mudahan semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tundukkan hati kita sejenak meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. على هذه النية وعلى نية صالحة على ما به سلف صالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء بهم وعلومهم ونفعهم بالدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Murid azab. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا من يخطب وصاله يغذة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد. يا رب
ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد ملاح في الأفق نور كوكب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لاح بدر وغاب غيهاب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما ريح نصر بالنصر قد هاب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما سارت العيس بطن سبساب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينساب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وكل من للنبي أصحاب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد واغفر وسامح من كان أذناب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وبلغ كل مطلب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مذهب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصله القلب وأصله وسهل ما قد تسعب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تسعب يا ربي صل على محمد
يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أعلى البرايا جاها وأرحابا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أصدق عبد بالحق عراب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد خير الورى منهجا وأصوابا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد بطير يمن غنى فأطراب. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأصرها فالكل منه في الحقيقة مبتدى. أعني بذلك نور من سدى الورى وذكت عناصره الشارفة محتدا. المصطفى خير الخلائق من سما على فلك السيات سوددا. صلى عليه مسلما مولاه مع آل له والصحب ما نجم بدا. هو رحمة للعالمين هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا وأرجو الله من إفضاله عونا على نظم لمولد أحمدا. كي تنعس الأرواح عند سماعه وتكلد الأسماع ضرا مضدا. يا ربي أطر بالصلاة ضريعه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اعلم بأن الله قدر سابقا تكوينه هذا الجناب المفردا إذ قال جل لقبضة من نوره كوني بقدراتنا الحبيب محمدا. فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا. وعليه في الأزال النبوة أفرغت ولنا به المولى المعظم أسعدا. وبوجهه آدم لها هذا النور إذ خرت ملائكة المحيمن سجدا. ولسائر الأصلاب منه منقل حتى استقر بها والديه وعبدا. وحمى الإله من الشفاح أصوله
وعلوا به شرفا آثلا أمجدا ولوالديه الرب قد أحيا كما قد جاء هذا في الحديث وأيدا قد آمن حقا به فاستوجب كل النجاة وبالجنان تخلدا فهما يقينا ناجيان ومن يقل بخلافنا ضل السبيل وابعدا وكذا جميع أصوله معواهم دار النعيم كما رواه من اهتدى يا رب عطر بالصلاة ضريعه وادم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهو النبي محمد بن ذبيحهم من كان عبد الله كافا سيدا وبعبد مطلب أبوه لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى أعن ابن عبد منافهم من ينتمي لقصي بن كلابهم وجل الصدى وهو ابن مرة نجل كعبهم الذي لؤيه بنسيب بن غالب العدا ذاك ابن فهر من أبوه مالك قد كان حصنا للأنام ومعضدا السيد بن النضر مفرد عصره من بالنضارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن حزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وهو ابن مدركة بن إلياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر هو ابن نزارهم عن بهم معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من للذبيح له انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يخحض من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قد وحدا أكرم به نسبا بعد نظامه وحلى مفاخره الوجود تقلدا يا رب عطر بصلاة ضريحه وأدم عليه سلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا ولما أن أراد إلهنا إظهاره السر المصون الأسعدا اختص آمنة رضا من له ولها به أما الهنا وتأبدا حملت بجوهره الشريف يماسك ذكرا ولا وهنا بها طول المدى وهواتف الرحمن قد هدفت بها وبسائر الأكوان قد سمع النداء وتقول يا بشراك قد نلت المنى وحملت خير المرسلين الأمجدا وبليلة الحمل المعظم فتحت جنات فردوس وطابت موردا والملكوت فيها عطر والأنس وفى والسرور تجددا وبعامها قد عم خصب في الورى من بعد جدب للبرية أجهدا وتباشرت بالشرف والغرب الوحوش وبالصفا طير المسرة غردا وأهيل شرك أصبحت أصنامها منكوسة وهوانها لن يجحدا وبعام فتح لقبوا ذا العام إذ كم من فتوحات به لم تعهدا وجميع أحبار
وروت أخباره وزها بها وجه الزمان توردا وتقول حان ذور بدر السعد من أفق العلا لنرى الحبيب ونسعدا في عامه كل النساء كرامة للمصطفى حملت ذكورا رشدا ولكم به ظهرت عجائب جمة عنها لقى ضاق النطاق تعددا يا ربي عطر بالصلاة ضريحه وادم عليه السلام ذلك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الله الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله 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 المدد يا رسول الله يا حبيب الجاه عليك صلوات الله المدد يا رسول الله يا حبيب الجاه عليك صلوات الله عبد بالباب يرتدي لازما أتعاب جد بالجواب مرحبا قد قبلنا الله المدد يا رسول الله يا حبيب الجاه عليك صلوات الله أنت المعروف بالجود مغري الذيوب إني ملحوف أغثني بحق الله الله المدد يا رسول الله يا حبيب الجاه عليك صلوات الله أنت الحبيب الأعظم سر المجيب أشاياكي ومن برسول الله الله المدد يا رسول الله يا حبيب الجاه عليك صلوات الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وأنا لك نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وأنا لك نبي يا رسول الله يا نبي
لنا لنا يا حبيبنا اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا نبي يا نبيك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب لو نبيك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اشفع لنا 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 يا حبيبنا اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلب يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلب يا نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه يا أيها النبي الله والكوكب الطهير الله يا أيها النبي والكوكب الطهير أنت الإمام الهادى سلطان الغيب أنت الإمام الهادى سلطان الغيب يا أيها النبي الله والكوكب الطهير الله يا أيها النبي كوكب الدري أنت إمام الهدر سلطانها الغيب أنت إمام الهدر سلطانها الغيب فإني عبد الله إني تكيل الله فإني عبد إني تكيل ولي ذنوب مثل رمالي ولي ذنوب مثل رمالي يا أيها النبي الله وكوكب الدري الله يا أيها النبي وكوكب الدري أنت إمام الهدر سلطانها الغيب
Allah على نبينا Allah وصل دوما على نبينا طه الممجد بهي الجمال طه الممجد بهي الجمال Ya ayyuhan nabi Allah wal kawkabu turri Allah Ya ayyuhan nabi wal kawkabu turri Anta imamun hadrahu hanuhal ghaibi Anta imamun hadrahu hanuhal ghaibi يا من يراني Allah ولا أراه Allah يا من يراني ولا أراه انظر بعيني رضا لهالي انظر بعيني رضا لهالي Ya ayyuhan nabi Allah wal kawkabu turri Allah Ya ayyuhan nabi wal kawkabu turri Anta imamun hadra suhatul qaibi Anta imamun hadra suhatul qaibi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi rohatil atiyaru tasyadu filayalil maulidi wa barikun nuri abadu mimani ahmadi rohatil atiyaru tasyadu filayalil maulidi wa barikun nuri abadu mimani ahmadi Nuri abadu bimani ahmadi wabarikun nuri abadu bimani ahmadi Bilayalil maulidi Bilayalil maulidi Abdullah namanya Aminah ibundanya Abdul Muthalib kakeknya Abu Thalib pamannya Khadijah istri setia Fatimah putri tercinta Semua bernasab mulia Dari Quraisy ternama Inilah kisah sang Rasul Yang penuh suka duka Inilah kisah sang Rasul Yang penuh suka duka Penuh suka duka Penuh suka duka Rohatil atiyar tasyadu Ilayatil maulidi Wabarikun nuri abadu Minna ali ahmadi Rohatil atiyar tasyadu Ilayatil maulidi Wabarikun nuri abadu Minna ali ahmadi Wabarikun nuri abadu Minna ali ahmadi Wabarik
suka duka, oh penuh suka duka, oh penuh suka duka. Rohatil akhyar tasadu bilayatil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Rohatil akhyar tasadu bilayalil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Bilayalil maulidi, bilayalil maulidi. 8 tahun usia kakek meninggalkannya, Abu Thalib pun menjaga, paman paling membela. Saat kecil pengembala, dagang saat remaja, umur 25 memperistri Khadijah. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Rohatil aliyah tasadu bilayatil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Rohatil aliyah tasadu bilayatil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Bilayalil maulidi, bilayalil maulidi. Di umur ke-30 mempersatukan bangsa, saat peletakan batu Hajar Aswad mulia. Genap 40 tahun mendapatkan risalah, ia pun menjadi rasul dari para anbiya. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, penuh suka duka, yang penuh suka duka. Rohatil akhyar tasadu bilayalil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Rohatil akhyar tasadu bilayalil maulidi, wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Wa barikun nuri abadu imali ahmadi. Bilayalil maulidi, bilayalil maulidi. Allahumma sholli wa sallim barik alaihi wa ala alihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum Jainal Anbiya. Assalamu alaikum Asqiya. Assalamu alaikum Jainal Anbiya. Assalamu alaikum Assalamu alaik Jainal Anbiya. Assalamu alaik Asqal Adqiya. Assalamu alaik Jainal Anbiya. Assalamu alaik Assalamu alaik Ahmad ya Habibi. Assalamu alaik Toha ya Habibi. Assalamu alaik Ahmad ya Habibi. Assalamu alaik Toha ya Habibi. Assalamu alaik Musyafai bil qiyamah. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Assalamu alaik Jainal Anbiya. Assalamu alaik Asqal Adqiya. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Asqal Adqiya. Assalamu alaik Mustafa bil qiyamah. Assalamu alaik Musallali bil ghamamah. Assalamu alaik Mustafa bil qiyamah. Assalamu alaik Musallali bil ghamamah. Assalamu alaik Mutabani bil qarubah. Assalamu alaik. Assalamu alaik. Assalamu alaik Jainal Anbiya. Assalamu alaik Asqal Adqiya. Assalamu alaik Jainal Anbiya. Assalamu alaik Asqal Adqiya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. من حمله لما مضى شهران قد وافى المنون وأبى النبي الأجودا. وبطيبة قد كان ذلك مذ أتى أخواله من أرض شام مسعدا. وأقام فيها عندهم متوجعا شهرا سقيما صابرا متجلدا. وضريحه قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا. ولدى تمام الحمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا.
وترجت أرجاء هذا الكون من نوافحتي فبدا الحبور مجددا وتنفست أنوار صبح طلوعه حتى غدا ليل الضلال مبددا ولأمه في الضلق جاءت مريم وكذاك آسية التي منحت هدى وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تأنيسا لها وتوددا فهناك قد جاءت المخاض فأبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا صلى الله على محمد عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات شرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى حمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاقربوا يا أهل المثاني فهزار اليمن غرد واستضيئوا بجمال فقفي الحسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين هدينا نهج سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا هدينا نهج سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا هدينا نهج سبيلي كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهي في جواري خير مكعان يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا رب اشرح لي وسلم مرحبا رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله وكريم الأرواح منا يا الله من صلاة وسلام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Amin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى هناك تم ما غمناه من نظم مولده زها متفردا، فنسأل المولى مقدس ولنقل يا من إليه منتهى ومبتدا، ندعوك يا غوث العباد بجاه كن في خطوب لنا معينا منجدا، وعلى عوارك الحسان فاجرنا، فكل منه أضحى بالجميل معودا، وبما نؤمن يا كريم فجد لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا، ممدم لصرب النفس عن شهوتها، فابكوا فؤادا بهواه تخيدا، أمن الجرائم تب علينا، ومن الجرائم تب علينا، ومن الجرائم تب علينا، واغفر لكل ما جنى وتعمدا، وامنن بعافية لمرضانا، وجد باللطف يا من بمكارم عودا، وبالحية إيمان حل قلوبنا، ولها بأنوار المعارف عسعدا، وإلى سواك فلا تكلنا، واسقنا كيسا مقيسا للبغية جيدا، وارسم طه واخجل خيره، واخذل لمن قد غام سوءا أو غدا، وكذا بلاد المسلمين واحفظ لها جمعا، وبالفرج قريب تعهدا، وانظر إلى سلطاننا بعناية، وانشر به شر الحنيف ومهدا، ولديننا ثبت وقوي يقيننا، كيما يقينا ما نحذر غدا، ونفوز من خير الورى بشفاعة، ونهوز في جنة عدن مقعدا، لعبدك العزاب بكير محمد، وانشئ بدار الكرامة خلدا، وأعدم له الحسن جوار بطيبة، واغزقه سرا سواك مجردا، ولوالدي واغفر كذا ذرية ستر الجميل معبدا، وشيوخه وأحبة لقارئ ولسامع يسري إليه ممجدا، ولمجري هذا الخير اشكر سعيه، واجعله في معد قبل ممهدا، واجب دعانا إذ وعدت، وهب لنا حسن الختام فعسى تخرب الموعدا، والصلاة مولانا وتسليم على أشكى سبيل البغية قد هدى، والآل وأصحاب محبة الصبا، فعملات الغصن الغتيب أملدا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تحليل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الذين آمنوا تنمى قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تنمى قلوب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وبلغ وتقبل ما قرأنا من القرآن العظيم وما هل من قال لا إله إلا الله وما سبحنا من قال سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم وصلنا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مبارك هدية واسلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولكل الصحابة لرسول الله أجمعين ووالدينا ووالديكم أمهاتنا أمهاتكم أموات المسلمين المسلمات والمؤمنين من خصوصا إلى روحهم أحمد ويجي بن حسن سيمين ثم إلى روح هارون الرشيد بن عبد الشكور ثم إلى روح عبد الشكور بن فلان ثم إلى روح سكامي بن حسن سيمين ثم إلى روح سكيمون بن حسن سيمين ثم إلى روح حسن سيمين بن فلان ثم إلى روح سادينة بن فلان ثم إلى روح Sumoto bin Sukimun ثم إلى روح أسماجي بوديانتو ثم إلى روح سكرنم ثم إلى روح سمينم ثم إلى روح أسعد بن شافعي ثم إلى روح عبد القادر بن شافعي ثم إلى روح صافية ثم إلى روح مصرية الحسني ثم إلى روح خير الأنام ثم إلى روح محمد بسيبة الأمودي
ثم إلى روح أحمد بسيبة العمودي ثم إلى روح فاطمة بنت عبد الله الحداد ثم إلى روح مشهور بن عبد الله الحداد ثم إلى روح رحمة بنت عبد الله الحداد ثم إلى روح نورالة بنت مشهور الحداد نور dia ثم إلى روح محمد رئيس بن مشهور الحداد اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا ارحم الراحمين اوصل اللهم الثواب ذلك منا اليهم واجعل ستلال بين ايديهم اللهم يكن له من النار وحجابا له من النار وشراء له من النار وبكاكا له من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم Amma ba'du, hadirin dan hadirat yang dimuliakan, yang disayangi, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pada malam yang indah ini, di saat yang indah ini, di rumah yang indah ini, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa bersama-sama kita memuji makhluk yang paling indah di muka bumi ini adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada beliau, dan mudah-mudahan insyaallah nanti dikumpulkan bersama beliau di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alasan kita berbahagia menyambut kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah bahwa kita ini adalah digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya Nabi, sebagai digolongkan, dimasukkan tanpa kita meminta, dijadikannya kita oleh Allah Subhanahu wa taala, akan kita ini dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena umat-umat yang Allah ciptakan di muka bumi ini ada para nabi, maka ada umatnya. Jadi setiap nabi itu ada umat, dan kita ini dikatakan adalah sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya, jadi di sini kita ini adalah digolongkan sebaik-baik umat. Kenapa? Karena zaman dulu atau umat sebelum kita itu kalau najis, ya ini kita cerita tentang umat sebelum kita ini, kalau najis itu bukan dicuci. Ini misalnya kita baju kena najis, itu bukan dicuci bajunya, maka dipotong langsung kain itu. Ya, misalnya kena kain. Atau kita itu berdosa. Ya, kita berdosa. Umat sebelum kita itu kalau berdosa itu dihitung langsung dicatat bahwa itu berdosa. Begitu juga dengan pahala, itu kalau dia berbuat kebaikan langsung dicatat cuma satu saja. Coba itu umat sebelum kita, Tapi kelebihan daripada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita sebagai umat Nabi ini kelebihannya yang pertama adalah kalau kita kena najis itu bukan langsung dipotong, ya. Misalnya baju langsung dipotong, ya. Misalnya baru beli baju kita baru, kita kena kotoran najis, misalnya kena tai cicak, nggak tahu cicaknya kan nggak di atas, nggak tahu dia mau kemana mau buang kotorannya, pas kita lagi di bawah tak ada putih dan hitam, ya
putih dan hitam. Wah, berarti kalau putih dan hitam ini adalah alamat tanda tai cicak. Nah, itu berarti najis. Nah, kalau umat sebelum itu dipotong. Nah, kalau kita tidak, kita cukup dengan kita itu mengambil baju itu kemudian dikenakan air, disiram dengan air, hilang akan bendanya dan hilang akan baunya, maka itu sudah dikatakan bersih. Nah, coba gampang sekali kan? Nggak susah kita. Umatnya Nabi itu nggak susah. Umatnya Rasulullah itu nggak susah. Bahkan yang saya katakan tadi, kalau umatnya Nabi itu berbuat dosa, ada kita di antara kita ini berbuat dosa karena khilaf mungkin, ya kan? Namanya kita manusia ini tak lepas daripada dosa. Kullukum khata'un, kata Rasulullah, wa khairul khata'at tawwabun. Kalian ini, kata Rasulullah, semuanya bersalah. Tapi sebaik-baiknya orang yang bersalah adalah orang yang mengaku dengan kesalahannya. Itu yang sebaik-baiknya. Nah, maka dengan kehilapan kita berbuat dosa, itu dosa yang kita kerjakan itu ditunggu dulu sama Allah. Ditunggu dulu beberapa saat sampai 6 jam, ya. Baru itu pun kalau ada dia taubat dihapus, nggak dicatat, nggak jadikan. Tapi kalau dia itu masih tidak bertaubat selama beberapa jam, beberapa hari, beberapa waktu, dia tidak minta taubat kepada Allah, maka itu pun dicatat cuma satu. Nah, itu ditunggu dulu, bukan langsung dicatat. Coba, saking sayangnya Allah kepada kita, dengan kita ini adalah sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, pahala. Apabila kita mengerjakan satu pahala nih, misalnya kita bersedekah, ya, kita bersedekah, disebutkan di dalam Al-Quran saja, itu sedekah yang kita berikan itu bercabang-cabang. Nah, coba, bukan cuma satu, itu balasannya yang Allah berikan kepada kita, pahalanya itu bukan cuma satu, tapi bahkan dari satu itu mempunyai cabang lagi, dari cabang itu sampai mempunyai cabang lagi. Pikuli sumbulatin mi'atu habbah, beberapa lagi yang Allah kembangkan lagi, sampai Allah yudha'ifu liman yasha, sampai pahala yang tadi yang kita kerjakan satu kebaikan saja itu dilipat gandakan sampai tanpa ada tanpa ada bilangan, tanpa ada jumlah, terserahnya Allah, sekarepnya Allah, ya kan? Iya kah? Betulkah kamu Ustaz Tamim? Sekarepnya Allah, sesukanya Allah, ya kan? Semaunya Allah, mau dilipat gandakan bagaimana terserah Allah. Satu pahala yang kita kerjakan itu dilipat gandakan sama Allah. Mencoba, ya, bukan cuma dicatat kita pahala satu, kemudian kemudian selesai, tidak. Sampai selawat yang kita baca, yang kita beberapa malam kita baca ini, itu kata Nabi, man shalla alayya salatan wahidatan, ya, barang siapa yang dia bersalawat kepada aku, kata Nabi, satu kali, maka sallallahu alaihi asyran, maka Allah nih, bukan Nabi yang membalas, Allah yang akan membalas kepada dia akan 10 rahmat, ya kan? Kenapa di dalam bahasa ini bukan pahala? Kalau kita bersalawat dibalas dengan rahmat, karena bedanya pahala dengan rahmat. Kalau pahala ya untuk kita, tapi rahmat itu lebih daripada kita lagi. Dan coba, rahmat yang Allah berikan kepada kita itu 10. Di antara satu rahmat saja dengan rahmat yang lain itu sampai dikatakan 500 perjalanan, 500 tahun perjalanan. Coba kita bayangkan, satu aja kita dikasih sama Allah satu rahmat, itu sudah antara satu rahmat dengan satu rahmat yang lain itu 500 perjalanan. Adakah yang sudah yang berjalan sampai 500 tahun? Mungkin ada Degi kah? Ya kan?
dari sini sampai ke PT Badak misalnya, dari rumah ke PT Badak kayak gitu, ya kan, adakah sampai 500 tahun perjalanan? Ya, saya aja mungkin berjalan aja nggak sampai segitunya. Ya, pernah saya dulu waktu haji itu, dari saya ke Arafah, kemudian ke Muzdalifah, ya, kemudian lagi dari Muzdalifah ke Mina, ya, itu jalan kaki. Jadi semua yang pekerjaan ibadah haji itu, apakah itu wajib dan rukun, saya jalan kaki. Itu pun saya merasa jauh, tapi karena orang banyak, saya tidak terasa jauh, ya, dan alhamdulillah selesai, ya. Sampai itu saya melempar jamarat Aqabah itu sebelum subuh, dan saya jalan kaki dari Mina ke Masjid Haram, sempat menemui sholat Idul Fitri Idul Adha di Masjid Haram, sempat jalan kaki itu, karena antara Mina dengan Mekah itu agak dekat sedikit. Ya, nah ini perjalanan ini memakan beberapa jam saja, itu sudah kita merasa jauh. Bagaimana yang dikatakan 500 tahun perjalanan? Coba baru satu sholawat yang kita baca. Nah, tapi ingat kehati-hatian kita sebagai umat Rasulullah, kalau bersalawat jangan kita merasa bahwa dengan salawat ini Rasulullah naik derajatnya, naik pangkatnya dengan berkat salawat kita. Tidak. Tanpa kita bersalawat sedikit sekali aja nih, tanpa kita membaca salawat, Rasulullah tetap wa rafa'na laka dzikrak. Kata Allah, kami yang angkat nama engkau ya Rasulullah. Jadi bukan kita yang mengangkat nama Rasulullah. Inilah yang kesalahan. Yang kita bersalawat ini tipis sekali. Yang mana di dalam hati kita, kalau kita bersalawat ini akan mengangkat derajatnya Rasulullah. Salah besar. Ini kehati-hatian kita sebagai umat Nabi. Maka yang benar itu, kita ini cuma mematuhi atau melaksanakan perintah Allah. Yang mana Allah menyuruh, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu perintah Allah kepada kita untuk berselawat, dan kita laksanakan selawat. Mau terserah Allah kah? Ya, salawat itu bagaimana bentuknya yang diserahkan kepada Nabi. Ya, kita ini sebagai umat cuma membaca salawat aja. Coba teks yang kita baca salawat, adakah di situ kita langsung membalas salawat kepada Rasulullah? Teksnya itu kebanyakan kita serahkan salawat yang kita baca itu kepada Allah. Coba lihat, Allahumma, ya Allah. Kita panggil dulu Allah. Sholli, bersalawatlah kepada Nabi Muhammad. Coba kita teliti sedikit, teks yang kita sering baca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kita panggil dulu nama Allah, ya Allah, bersalawatlah engkau kepada Nabi Muhammad. Coba sampai kita serahkan salawat kita itu kepada Allah. Ada yang teks lain lagi? Sallallahu ala Muhammad. Coba. Itu tadi kan sholli itu kalimat perintah. Kalau ini cuma kalimat bahwa mengatakan sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allah yang bersalawat kepada Sayyidina Muhammad. Allah yang bersalawat kepada Sayyidina Muhammad. Coba. Kalau kita itu benar memahami bahwa sampai selawat yang kita baca aja kita serahkan kepada Allah, untuk Allah yang bersalawat kepada Nabi. Bukan kita yang langsung bersalawat kepada Nabi, Allah yang kita serahkan untuk bersalawat. Kalau Allah bersalawat, itu kita tidak tahu bagaimana bentuknya. Jadi kita serahkan sama Allah. Nah, saking mulianya Nabi yang kita ini dijadikan umatnya, yaitu umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi itulah. Jadi yang kita baca ini, salawat ini, 1 dibalas 10.
Itu 10 rahmat, bukan 10 pahala. Ya, sallallahu alaihi asyran. Artinya Allah memberi rahmat kepada kita 10 rahmat, bukan 10 pahala ya. Nah, ini yang perlu kita pahami. Nah, oleh sebab itulah dengan adanya kita dijadikan umat Nabi, itu sudah satu nikmat yang paling besar lagi yang Allah berikan kepada kita, itu kita dijadikan umat Nabi. Seandainya kita itu dijadikan umat sebelumnya Nabi Muhammad diutus, maka kita dijadikan umat antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Itu adalah golongan yang kita sebut zaman jahiliyah. Ya, zaman jahiliyah itu zaman yang mana anak perempuan ditanam hidup-hidup. Apalagi yang disembah roti. Ya, jadi Sayyidina Umar bin Khattab itu ketika beliau itu berada di dalam agama Islam, beliau kadang-kadang tertawa. Kemudian beliau kadang-kadang tersenyum, kadang-kadang menangis. Ditanya dengan orang yang di samping beliau, ya Amirul Mukminin, wahai Sayyidina Umar bin Khattab, kenapa engkau kadang-kadang menangis, kadang-kadang engkau ketawa? Kenapa? Maka Sayyidina Umar bin Khattab pun menceritakan bahwa dulu saya zaman jahiliyah, saya ini ketika saya menyembah Tuhan, saya buat Tuhan itu dari roti. Ada matanya, ada hidungnya, ada tangannya, ada badannya, dan ada seterusnya. Kemudian ketika saya lapar, ketika saya sedang beribadah itu, saya lapar, saya ambil hidungnya Tuhan saya makan. Ketawa saya. Ketawa Tuhan saya makan kayak gitu, ketawa saya. Tapi kemudian saya ingat lagi, ketika saya diberikan oleh Allah anak perempuan, saya gali tanah itu, kemudian saya ajak anak itu bermain, kemudian saya dorong masuk ke lubang itu, kemudian saya timbun. Saya menangis. Anak saya itu saya bunuh dalam keadaan hidup-hidup. Coba. Seandainya kita berada zaman itu, mungkin kita tidak akan merasakan malam ini. Ya kan? Jadi syukur sekali kita ini berada di golongan di zamannya umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi memang pantas kita ini berselawat, pantas kita ini mengadakan peringatan Maulid. Kenapa? Karena kita bersyukur sudah dijadikan umat Nabi. Itu sudah satu alasan yang memang sudah. Kenapa kamu memperingati Nabi? Karena kami berbahagia dengan kami dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu saja sudah cukup. Ya kan? Belum lagi kita ini memperingati di masjid di mana-mana. Ya memang saya ini punya punya keinginan bahwa bukan cuma di masjid dan di musola mengadakan peringatan Maulid. Ya, sebagaimana 17 Agustusan kan setiap RT ada itu. Nah, saya juga pengen supaya ada itu di rumah-rumah. Jadi di rumah-rumah itu ngadakan Maulid. Kalau bisa syukur-syukur, kalau bisa ngundang orang banyak seperti ini. Kalau ya tidak bisa, ya keluarganya aja. Buat kue, buat apa? Ya kan? Kalau enggak, beli gorengan di tempatnya Acil Mama Sapnah kan? Ya kan? Baca Maulid. Ya, baca Maulid, habis baca Maulid sudah berdoa, berarti memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau kita sampai di dalam kitab di dalam kitab itu disebutkan bahwa ma min baitin, tidaklah daripada rumah quri'a fihil maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibacakan di rumah itu akan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan dijauhkan rumah itu akan dijauhkan daripada alus itu adalah kemalingan, kemudian kebakaran, kemudian apa lagi? Kemudian lagi orang yang ada itu dijauhkan daripada orang yang iri. Dan ujung daripada itu di perkataan itu akan dimudahkan dia ketika nanti ditanya mungkar nakir, akan menjawab jawaban daripada mungkar nakir, pertanyaan daripada mungkar nakir itu. Coba ini baru kita di dalam kita memperingati Maulid Nabi, kita adakan di rumah kita, bukan rumah yang bukan cuma rumah yang berberkah, orang yang di rumahnya pun akan mendapat keberkahan. Ya,
Coba sekarang ini Pak Magno dan istri beliau mengadakan ini. Memang kalau secara ekonomi, ya artinya Allah berikan kemudahan dah. Iya kan? Coba di beberapa malam ini Pak Magno nggak hadir, itu jangan langsung dikatakan Pak Magno malas tidak mau hadir di majelis, bukan. Tapi karena Pak Magno itu alhamdulillah rezeki beliau itu men-travel, jadi ngantar orang jadi supir, jadi taksi lah kalau bahasa kita itu. Nah, dengan itu Allah berikan beberapa malam ini rezeki sampai malam ini sampai bisa melaksanakan ini, ya kan? Kalau secara logika ekonomi ya gitu, tapi Allah berikan kemudahan. Allah berikan kemudahan. Ya. Dan begitu juga orang-orang yang banyak cerita itu, mereka diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah hadirin dan hadirat, ya. Jadi satu alasan yang ada yang kita bisa pegangi bahwa kita ini, kenapa sih kita bahagia dengan Maulid Nabi? Kenapa sih kita peringati Maulid Nabi? Ya karena kita ini salah satunya adalah alasannya kita ini adalah umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu satu aja cukup sudah kita merasa bahagia sekali, ya. Nah, oleh sebab itu hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini, wabil khusus kepada sahibul hajat Pak Magno Sukolaga, ya, mudah-mudahan kita doakan, ya, dan juga anak beliau yang sedang menuntut ilmu di Jawa sana, Muhammad Gifa, dan adiknya yaitu Ahmad Afif, ya, dan juga Khadijah Naziha, ya, Khadijah Naziha, ya, mudah-mudahan kita doakan, mudah-mudahan dijadikan anak yang soleh dan soleha, anak yang berbakti kepada kedua orang tua, anak yang selalu mendoakan kedua orang tuanya, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan keluarga Pak Magno dan rumah ini yang kita duduki saat ini jadikan selalu diturunkan rahmat, berkah, dan insyaallah Pak Magno dan sekeluarga diberikan rezeki yang luas, diberikan kemudahan dalam segala urusan, dan kita berdoa dengan berkat Maulid ini, dengan berkat Maulid Nabi, dengan berkat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga dengan berkat kita hadir pada saat ini, mudah-mudahan hajatnya Pak Magno untuk membuka usaha PT, ya, PT apakah nggak tahu, pokoknya bidang PT lah, ya, mudah-mudahan kalau sudah keluar izinnya, Pak Magno bukan supir lagi statusnya, jadi direktur, ya, jadi direktur presiden, ya kan? Nah, jadi mudah-mudahan kita doakan, mudah-mudahan hajatnya Pak Magno diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah memberikan hajat kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki kita diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sedang sakit mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan apa yang kita kerjakan ini selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisirin Nabi wa alin Nabi, bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik sallam ajmain. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa jadatan bil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan dal maut wa firatan badal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa la inna li sabra balana la tuzigul bana wa zadana wa ablana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Bisirin Nabi wa bisiril Fatihah. Taqabbalallahu minkum